Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara kunwi akked twaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren si yal tama. Ay, yemma, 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 neɛya, neɛya. Ki d-hedreɣ f iman-iw, vraiment, ɛyiɣ. Ẓram, il y a des moments anda ur bɣiɣ ara ad hedreɣ xilla, ur bɣiɣ ara ad ẓreɣ xilla lɛibad. Anda, mi akken ad ruḥeɣ akken couvre-lit, parce que nekk weḥd-i, anda ulac aṭas lḥemwan, ad zideɣ qqimeɣ tranquille, ad sleɣ akk akkagi. La nature. Ata, ur sewwayeɣ, ur setteɣ. Donc, lmakla xaṭi, ilaq lmakla. A sidi, a yemma, yemma. Seg ad ttgeɣ ciṭuḥ liḥala, liḥala n lebḥer. Lebḥer, ass-agi ack-it. Ata. Magnifique. Donc, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet lḥaǧa, neɣ ɣef yiwen usentel. Lemɛanda. Lemɛanda tnuḍin ar tceggaḍin. Tessnemt lemtel-agi. Donc, lemɛanda. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, tella lemɛanda deg wayen yelhan, deg wayen imeɛnen. Bien sûr, temɛanadem ar wayen yelhan, ha-t-a l'exemple, win ixemmem ayen yelhan, ixemmem akka, ixemmem akka, wayeḍ-nni ad iɛaned. Exemple, yexdem yiwen, je sais pas, kini ad wen-d-sfehmeɣ. Tɛawneḍ albaɛḍ, wayeḍ ad k-id-iwali, ad iruḥ ad iɛawen albaɛḍ nniḍen, ainsi de suite. Mi tella yiwet n lemɛanda, ay atmaten, mačči d lemɛanda yelhan. Ay, yemma, yemma, surtout la période deg wakk tmeɣriwin, a sidi, tfehmem-d. Tislit tella kra, bon, je généralise pas, bien sûr. Asentel-agi-na, yeɛni, à la demande, à la demande i d-nnan, meslay-d ɣef annect-a. Donc, surfet-iyi lḥebba akkit, ha-t-a wigad yettemsalamen, uɣeɣ ddwa 300000 ur cman cukkeɣ. Donc, ha-t-a akka tsawent ayen i d-uɣeɣ, ha-t-a, ha-t-a-gina, yekker-iyi-t-id walbeɛḍ lehlak deg-i, ha-t-a, ma yella ur d-isenṭeḍ ara, netta ixelṣen ssiru n zikuf. Ma tsenṭeḍ-iyi-d lehlak, i tuk, kečč ay d-yewwin, kečč ay d-yaɣen lehlak, ha-t-a. Donc, tigad i d-ttemsalamen akken akk s tidi. Ma ceḍḥent akken s sid rreǧǧala, alamma ufant-tt-id, ḍḥent-iyi-d, fkent leḥnak-nsent. Donc, ad teskimt deg tebbaṭ-agi n ddwa. Ha-t-a, mmekti-d akk iman-nkent, anta-kent, yak? Tigad yesɛan tidi, bien sûr. Ha-t-a, ha-t-a. Ad teskimt akk deg tebbaṭ-nni n 300000. Oui, oui. Donc, ad kemmleɣ asentel-inu. Nɛawen, tikwal tella lemɛanda. Donc, l'exemple, tura d timeɣriwin, llan kra ttemɛanaden. Awi wihna kra la salle yelhan akka ɣlayen, ula d nekkni ilaq ad nexdem akka. Ilaq akka deg ulac, ad ruḥen ad d-bezzren sya u sya, ad ruḥen ad d-reḍlen, ad ruḥen ad xedmen akka, ad xedmen akka, i wakken ad ɛanden win yesɛan akka les moyens. Kul yiwen ad ixdem s lqis-is, neɣ ala? Netta ixdem s lqis-is, s lqis n lǧib-is, s lqis n lbanka-ines, ayen i yesɛa daxel la banque, keččini xdem s lqis i tesɛiḍ. Mačči obligé netta yezla sin yezgaren, kečč ad tezluḍ sin yezgaren. C'est pas obligé netta yexdem un mariage de luxe, kečč ad txedmeḍ un mariage de luxe. Il faut savoir daɣen a yemma, neɣ a weltma, ad txedmeḍ un mariage de luxe, lɛibad ils sont jamais satisfaits. Am akken ad txedmeḍ akken lmaryaj amecṭuḥ neɣ lmaryaj ameqqran. Yella wawal, yella wawal. Ɣas c'est pas la peine akk ad tessiyem ad tsatisfim tout le monde, parce que la satisfaction n tout le monde à 100%, ça n'existe pas. Tettwalim, je sais pas, winna yewwi-d tameṭṭut-is deg ṭumubil, matricule n Fransa, ẓer akk dernier cri akk ṭumubil, akk n tura akk, ula d nekk ilaq ad nadiɣ. Ad nadiɣ, neɣ ad yessekcem iman-is deg leḥris. Neɣ yezmer d tameṭṭut-is, axaṭer twala tamdakelt-is neɣ albaɛḍ, yelli cousine-ines neɣ albaɛḍ deg sis taddart-is. Ddant deg ṭumubilat bien et tout, ma d-iḥḍer lmaryaj-ines, iba ad tḥerṣ argaz-is, ad tger deg ṭṭiq, ad tger deg ulac, akken i qqaren akka. Walakin ad d-tawiḍ ṭumubil akka. Ruḥ ad, ma ulac wa s-d-ireḍlen ṭumubil, neɣ wa s-d-yawin tislit-nni, neɣ wa s-d-ifkan ṭumubil, il est obligé ad iruḥ ad d-ikru ṭumubil. Skit-ukit. Ilaq ad txedmeḍ après, madame. Ilaq ad txedmeḍ après zzwaǧ-nni. Bla argaz-nni-inem. Ad tuɣalem ad tzedɣem jmiɛ. Donc, ma yella yewwi-d akridi, wala ma tettekkiḍ deg ukridi-nni, a madame, la ad terwuḍ lxebz aḥuffir. Ta kullec ɣlay. Donc, calme-toi, yak, s leɛqel kan. Voilà, c'est des petits trucs akkit. D nekkni diri-yaɣ daɣen akka s tlawin, deg tmeɣriwin. Ad nels taksiwt, ad s-nini awa nelsa-tt lmaryaj iɛeddan. Tura d lɛibad-nni kan akk waliɣ, ṣafi, lukan i walin s teksiwt-nni lsiɣ akken ussan-agi-na, ad as-inin Ah, tihna ur tesɛi ara, tihna akka yekritikin akka akka. D ṣṣeḥ wagina, malheureusement, c'est un défaut i nesɛa. Soit d nekkenti, daɣen i k-id as-nini, taksut-agi nelsa-tt déjà, ilaq ara ad tt-nerr. Neɣ d lɛibad daɣen yettwassen, yeɛni, nwala-tt teksut-ina, ulac akk wacu ad d-nels tenṭeḍ deg-s. Ah, tihna tesɛa, tihna d timigrit, tihna d yelli-s n flan, tihna, ah, meskint. Après, ma walan-k belli d meskin ur tesɛiḍ ara, ah, meskint, ah, ah, ah. Meɛna lukan d nekkini, ur sɛiɣ ara acu ad d-lseɣ, ur d-ttaseɣ ara ɣer tmeɣra. Ayɣer obligé ad d-lseɣ, obligé ad d-aseɣ ɣer tmeɣra? Ur d-ttaseɣ ara ɣer tmeɣra, ma ulac acu ad lseɣ. Il y a toujours les solutions am tigi-dagi. Ay, yemma lɛibad-agi-na. Mais diri-yaɣ, ha-t-ah, diri-yaɣ u diri-yaɣ. Nettemɛanad toujours. Yeḥreg mmi-s n flan. Ah, yeḥreg win i yewweḍ ɣer Fransa, ula nekk ruḥ ad ḥergeɣ. Ruḥ ad ḥergeɣ. Netta iréussi, nekk ilaq ad réussiɣ. La réussite, la réussite yelhan. Ça veut pas dire win yeḥreg yewweḍ, keččini a gma ad truḥeḍ ad tefkeḍ tazmert-ik neɣ ad tefkeḍ tudert-ik d asfel. Acḥal i ixedmen l'erreur-agi-na, ruḥen ar tura ur d-banen ara. Widak yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi, banen mmuten, banen-d. Llan kra msakit ur d-banen ara. Jusqu'à présent, imawlan-nsen ssufrin, tiyemmatin-nsen ssufrint, sɛant toujours asirem ad d-uɣalen warraw-nsent, même si ẓrant belli arraw-nsent dayen ččan-ten iselman akka akka, mais il y a toujours l'espoir-nni. Et l'espoir-agi-na yuɛer mliḥ i yimawlan. Donc xemmet mliḥ i xilla xilla leḥwayeǧ. Nettemɛanadet, ha-t ma yesɛa flan takeṛṛust, yuɣ-d Mercedes, nekkini ilaq ad seyyeɣ, mačči ad d-aɣeɣ am netta, ilaq ad d-aɣeɣ xir-is. Yiwen yebda sin les étages, nekk ilaq ad bnuɣ tlata n les étages. Yiwen yexdem sin igaraǧen, hawa nekk ad xedmeɣ rebɛa. Yiwen yezweǧ s yiwet tmeṭṭut, hawa nekk ad d-aɣeɣ rebɛa. Ah, tagi ur tt-tqebblemt ara tilawin, ad ibandiyin. Donc, ad d-ḍseɣ ciṭuḥ. Acu wen-d-iniɣ, ttqeṣṣireɣ akka, ttqeṣṣireɣ kra n leḥwayeǧ. Mais d les sujets n ṣṣeḥ, annect-agi, isental-agi ad d-ttmeslayeɣ akka-gina, c'est de la réalité. D ayen i nettɛici toujours. C'est des, ẓran akka wagina d lḥaǧa kan tamecṭuḥt i d awen-d-fkiɣ, am leḥwayeǧ timeqqranin, lukan nekcem akk deg les détails. Ma neḥbes, ma neḥbes, c'est une liste énorme. Donc, acu awen-d-iniɣ? A wi yufan, a wi yufan, ad nemɛanan d wayen yelhan, ur neggar ara iman-nneɣ deg ṭṭiq i wakken i k-id ad necbu flani neɣ ad nɛeddi flani neɣ akka neɣ akka. Kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n les moyens-nnes, kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab n wayen yezmer. Ha-t-ah, nekkni ilaq ad nberka ur nhedder ara ma nwala-t lɛebd yuɣal-d s llebsa-nni kan ɣer tmeɣra neɣ akka, ur ilaq ara njuji, ur ilaq ara nkritiki lɛebd. Kul yiwen yesɛa le problème-is ines. Kul yiwen yesɛa tudert-is, ur nezmir ara ad nekcem s ixxamen n medden ad njuji. Ma twalam lɛebd ixuṣ, ɛiwnet-t, mačči d taḍsa tettaḍsam fell-as. Ma twalam tirkasin neɣ tiksiwin n lɛibad qerṣent, ma tesɛam taksiwt n zzyada, fket-as-tt, ṣerwet-tt, neɣ tisebbaḍin n zzyada, neɣ les claquettes n zzyada, au lieu ad teḍsem fell-as, ad twehhim akkagina s iḍudan-nwen fell-as. I nzizdget iman-nneɣ, tezdeg tfekka, ça veut pas dire tesɛiḍ daɣen akka d idrimen, akka, akka, ça veut dire aql-ik-id propre, ça veut rien dire, llan kra lɛibad ulac. Sɛin ara ttlusun llebsa-nni kan, mais zeddigit. Llan kra ttɛawaden llebsa, ad lsen akk toutes les marques et tout, meɛna ils sont dégueulasses. Ha-t-ah. I tiḥdayin ur ggaremt ara irgazen-nkent deg ṭṭiq. I ẓremt après ma tent-tettarram ad txedmem dans des situations anda ara ilin iɣeblan, akka, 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 bien sûr, après, il viendra un jour anda il se retourne contre toi, ad am-d-yini d kemm i d-yegren deg ṭṭiq-agi, d kemm i d ssebba akka, kemm i d ssebba akka, et là, ad yebdu un nouveau départ, c'est des problèmes. Donc, ha-t-ah, ad nesteqneɛ s wayen i nesɛa, i ad nberkat ur nettemɛanad ara ar leḥwayeǧ akk am tigad-agi-na. Ilaq ad nesɛu tismin deg wayen yelhan, ad nesɛu tismin yelhan, mačči tismin akk wa yebnun les étages, wa ad nemmet, d aẓekka aɣ-yeččen. Ad nawi annect-agi yid-neɣ, wellah ma newwi-t. Ala ayen ad d-neǧǧ. Ad t-id-neǧǧ i la famille akken ad ikker ccwal. Wa yawin l'étage amezwaru, wa yawin l'étage wis sin, wa yawin ṭumubil-ina, wa yawin ṭumubil-ina. Ad kkren akk warraw akk imecṭaṭaḥ akk, ad zenzen kullec, ad ččen kullec, ad mecḥen kullec. Ha-t-ah, ur tɛacem ddunit-nwen akken ilaq, ur tewwim ar laxert-nwen, meqqar profitit deg wayen yelhan. Lmeɛna d wayen yelhan, mačči leḥwayeǧ akk icuban am tigi-agi, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Donc, s waya ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir, ay at lxir. Ad awen-d-iniɣ ttiɛad i la vidéo nniḍen, hat tikwal, ma yella win i yebɣan ad d-mmeslayeɣ ɣef lḥaǧa, ad awen-d-iniɣ, ad awen-d-smeḥseɣ, arut-iyi-d di les commentaires, ad ẓreɣ, wa d-mmeslayeɣ ɣef waya. Mačči d tamussni ur nessin ara leḥwayeǧ, neɣ ad awen-d-iniɣ akka neɣ akka, d asmekti. D asmekti u d asmekti. Hata. Acebbub xemmas lmask ad t-ǧǧeɣ, xemmas le soin ad t-ǧǧeɣ akka gina, akka gazal, s waya après ad t-slileɣ. I d acu awen-d-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ccfa akk i widak yuḍnen, ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i widak iḥeznen. Ahat, iban widak iferḥen, ad sen-ikemmel Rebbi lferḥ-nsen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. La vidéo n wass-agi, ma teɛǧeb-awen, ur tettut ara wa tt-tessuzrem akk d leḥbab-nwen. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tabizut.